Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde chinga komila nina re·angenga baganniko. Dongama dongjaenga nokma komila. Da·o re·angmiting ia. Baganba u·tokna man·kuja. Ia chiko ga·batna nanga. Ia bi·sade babu sajaijok. Di·tomtaina nangnok da·oba bikode angade. Ia. Ai, uan main rama. Ia. Komila dake sa·na re·baango baganniko. Komilaan dongjajok. Nangaban dakpe nangja indiba. Cha·naniming re·baaming. Jawan dake cha·tokjok. Nangkalgipani bipangde amin dakpiljok, anga na·simangna ka·baide mesokatjok, wa·jolkoba chin donkamaia. Manderangba bagan nokgiparangna skangan cha·e cha·e dibot dibot nai ne. Chingni bagande ong·ja. Indiba, ia, chingni manirangni bagan. Inditamo. Uko donggiparangba sing·atoa, iange ake cha·e nibiranaba. Aganachim, re·bae nioa, komilako nikjajok. Rama bibring dika, bagan u·kujaeng. Main ramona sokjok. Jajengchibakna, ia songchibakna. Odrakta. Rong chikingrangde gapgenkon. Bata pangsaniko a·kol amimingna. Namede minkujaming. Tangkon cha·e bon·jok.